chwng o waisa sir ni toilet o thangkha, abo tei bui rohorjago chwng. Tini rogo rogo rohorjago. Hingke headmistress no chwng change khlaina nango. Chwng class 10 hoite jora tini san haimani bo maya. Chwng latrine. Thanani bisingo ang di rwna thanani. Dina ang rwna ble. Bono kisa sakha, ana oda ekta. Bono sakha, kisa di tabuk, nong ni fan mannai, aswk khe kok bujini nong school ni bagwi chwng khaidi thana, hospital joto thik tongna bole, lama thik khe tongbo. Bwswk no kok, nong ni khena fan mannai, cherai rok olo kai, borok ni kalai kai, nwng dai dai khaidi ba, tabuk kisa di. Abo nai. Go. Latrine to somoi nangnai na. Abo building obo jotono bokhokjaknai se. Abo latrine khe mas kisa rok nangnai. Tei fan khe fan khana, fan khana. Khana fan sorkari ya, ar nije rinai fan norokno. Nongni fan khana no. Cherai rokni eri ba bokhok ni hingnai. Tai satung ni somoi. Fan machine no change ma khainai, chwng naiya di fan machine. Abo chwng khaina. Naiya abo nini kok bai ta tini tong ya bla, bo to sorkari appointment ble, nwng kap saka ni nongni muni narwk maya ble. Bo to nini muni no bo to norman ba phatna. Phatna norman ba. Naina abono nainai saka ble. Tabuk norokni room, koita room, fan nang khana pai na oro pai riya diba. Nem, nem, hale. Room kiya naikhe sir. আজকে আমি কিনবো গিয়ে, এখন গিয়ে কিনবো। তিনটা চলিব না? তিনটা হইলো, আর 4, 2, 6, 3, 9টা। তাই করো। এটাতে ক্লাস হয় না। এখানে ক্লাস হয়, এখানে ক্লাস হয়। আমার কথাটা শুন। এই ক্লাসটার মধ্যে তো ওইটার মধ্যে ক্লাস হতো। এখন তো দুদিন ধরে এখানে হচ্ছে। মানে বিল্ডিংটা ড্যামেজ হয়ে গেছে তো তার। এখানে উলু ছিল। Baijalbari je higher secondary school, oroni chini swrwngnai se goro lega jara swrwng tongnai sikla sikli rok tei cherai rok tini hotat khe lama kasumani ang kaisa jaga visit khaimani hotat khe nuhurkha, eka ang phai sokpaikha. Omo school belai khe hamliya, o school 8.5 koti taka budget wngkha, tender process wngkha, o masno nokhanai, ebong omo ha rok jotono porikha khaibaikha, ebong o school rok meeting khaikha, o pura building tabuk mo swbaijaknai. Ekai tabuk phwrwngmani somoyo borok oro fan kwrwi, tini joto room chini satro rok bai khe chwng gurilai nailaikha, 14ta fan, khwnani bisingono 14ta fan ang ani nijeni puisa bai obo pai khapai rijaknai. Tai pore bongni je swtwimani nok, swtwimani nok tabuk moto jehetu swbaijaknai, omono tola slab riwi, tin bai khe nukhung riwi, berai riwi, bongni swtwijaknani khwna ni simino kaj chengnani chwng suru khainai. Aboni bagwi je yapri tini simino romjaknai ebong kha khlaio khwnani bisingono cherai protekta room-o no borokni fan mannai ebong tai swtwi nogo soni ba khana ba soni simi oro chengjaknai. Jeta materialist rok jotono kohnai chini borom gwnang je headmistress bo oro tongo. Ekai chini o school no naithok khe tangnani bagwi chwng 8.5 koti taka mankha. Omo dutala building ni aphuru swtwi nok theke suru khai jotono hall no community hall no rok mo mannai. Mo tabuk tender process o tongo, o maso nokhano ang engineer bai salaikha. Eka kai kha khlaio chini Baijalbari sal kolokma, bisi kolokma je school o omtwi khe kereng kurung khai tongjakmani, hamya tongmani mo datino chini oro porinai rok borok kwtal building mannai hinwi khai kha khlaio.